memory stone erection program hi ibanina lead taobigani. Adu, before we proceed any further, chief guest and the guests, we will give a short break of 5 minutes. Minute 5wui vang, chā mangkhangai, tara mangkhangai, ayar shokkhangai, chi leikha minute 5 hi break mihaora da chitheine. Right after 5 minutes, we will continue with the session. And serve tauba khoina nungshina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chief guest ꯍꯥꯏꯗꯤ guest ꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ minute 5ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯩ꯫ Hello, hello, hello. Requesting all the guests to come back. Hello. We will start the program now. We will continue with the session. Hello, hello. Hello. Good morning once again. Rākaziphaida khalei ram khaniwui khayāshi khangayi awunga, kala occasion hiwui chief guest sāmida khalei khayāshi khangayi Ojā A.S. Rakmingam, TNL wui phungva. Kala VIPs bing, dignitaries, ojā ngarābing, khararnaosin zimiksho hiwui ringphā salam mida lei. For those who do not understand Tangkhul, it is my pleasure to welcome each one of you gathered here to witness this historic event of Humi and Ngari boundary erection program. Respected headman of two villages, honorable chief guest, and all the VIPs gathered here, I welcome each of you and wish you all a blessed day. I would request Miss Sinai Milunga to get ready for the opening song. After that, Reverend B. Joseph will say the prayer, after which we will have an introduction and presentation by Sarini, NG Union President. After that, we will have a keynote and welcome address from Thuingahan Pheirim, ex-ADC member. After which, we will be going for stone erection and unveiling of stone monolith unveiling. It is a 4 minutes walk from here, distance from here. We will go up there, chili shanglaga, chi program chi hunakha shangsāra, laga hili handaluilaga program chi mathang chi khuitākhavai sāra. Now, may I request Sinai Milungna to come for this opening song, if you are ready. Laga Reverend P. Joseph na haophokhavai seihā rāsāmihaora. Good morning once again. I'll be singing a song, Jesus Loves Me. Pula Hymnal 151. Sāngarumsa. Iwui manglā ringphākhailāk haowa, kazingramli khalei Ishāvāna. Ili khami awui Bible chili, Jishu ili leikashi kapihai. Khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi. Khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Ali malaihaida pākhailala, iwui kazatzatli leishimi chi, awui leikashi chi phaningungda, mikli chara tāda ina latung. Khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Olu ali iniu su apulai, veu tu pusa iniu vengao luthe, lusana sati sa alu sulai, o tai zo khupa Jishu ili she, ali sāshoi Jishu ili she, pu ili she, pu ili she, ali sāshoi Jishu ili she, Jishu niu ili she. Khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi. Khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Ningshinaire. Thank you very much, Miss Sunai Milungna. Nawui laa khamathā, your beautiful voice, we really thank you. I hope the Humi boys are making a note of this beautiful lady. Don't forget about it, okay? Now I would like to request our Reverend P. Joseph, the mission facilitator of Ngari Lishang Baptist Church, to say the opening grace. Sir. Kathara Varivarāwui tuina hithāda hānga. Let us be concerned for one another, to help one another, to show love and to do good. Let us not give up the habit of meeting together as some are doing. Instead, let us encourage one another all the more. Kasā Akhava Varivarāli ithum seihā sāhaosa, sokhami posa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorali thanmi nganaomi chingda khaleiya kharing kathara Varivarā Proho Jishu Khrista Manglā Kathara. Humiram Proho nana phāshokmi kho. Ngariram Proho nana phāshokmi kho. Ningshishi. Ram khanina Akhavawui azak thāda, Akhavawui ningkachāngwui athishurda, pānrāda khalei, sārāda khalei mirin phaningunglaga, Avā Varivarā, nali ningkashi kachungkha midalei. Aja atam hitharanlila, Proho nana aja thotli thānda khaleiya ram khaniwui kathānabing, awunga khani, hāngva kala richumnao ithum saikora, Proho nawui lukhamashan manga eina nawui thangmit khuiphunglaga, hikathā khamathā, hikathā khamashung ot singkang sāda, Proho nali ningshida mararmana, thānkhami einana, sokhami einana. Avā Varivarā, ithumna machukvālaga, ithumna ngashanvālaga, okathui paida, thari khangapai eina mithi sangaroklaga, thari khangapai eina lanting ngaroklaga, thangmit pangshap ngahānngaroklaga okthuida khalei kachungkha lei. Kha Proho, nana Humi ramli, Ngari ramli ngasokhamiya, chichikhamiya, kazatkhamiya mirin chi ngatei hānghaida lei kho. Ngatei hānghai mirin chi Proho napāngli horsangda, aruila aja sākida masāranglaga sākharan chila, Avā Varivarā nali masotkhami eina ngasoda napāngli horsangda leiluishitli. Awo ayi, mawon sāsār haira, chithāi chilala, Humiwui awo ayibing, Ngariwui awo ayibing, Tuingashit sākahai, ngashit kahai china, theirin lungli langmeida, Avā Varivara, yangmamānlaga, shitsangda, chihānda, chihānda okthui kharā hi, aja rāshungda, Proho kayākha tekmatei likle. Okathuina sakkazang, reikasangwui athishurda, aja thot, Proho nawui, nana thānrākhamiya, kala nana chichirākhamiya, Israelnaobingwui mirin ngashanvālaga, kala nawui kathara Bible li pailaga samkaphangwui athishurda, khangazana khavātda narao ithumbing, aja theirin boundary wui ngarong kashun chi, Proho nana, nawui ningli mida, nawui yangli mida, nawui pangshapli mida, nawui thangmeitwui lungli, kathānabingna, awunga khanili thānlaga, awunga khanina thānphunglaga, Avā Varivara, lamhāng hili rāzanghaira, rāpamhaira, kaziphaira, Proho nana rāzangmilu, Proho nana ngachonmilu, Proho nana thānmilu. Shangnao, ramnao, hāngva kathāna, tuingashit chi, kala ngashit kahai chi, aja, Avā Varivara, ngalong eina nawui mingli shonkāuga da ram khanina tacham tarman ngarānkahai, Proho nawui thangmeitlāka, nawui sokhamina, nali ningshi tarākha midalei, Avā Varivara. Israelnaobingna ngalung kashon, ngalung kakhor, aremma maningmana, Avā Varivara. Naothotli, ara achāwui thotli, phaningung khavai, kala Varivara nana nganingkhami achi nana kaji, kharing achi nana da shākhi sākhavai, awo ngarāna, avāva ngarāna, ayi ngarāna, Avā Varivara, nao ngarāva vang, ara achāva ngarāva vang, shonhaikhami kho, Avā Varivara chānsā sāda. Aja humiromna, ngariramna, ngalung akha, theirinwui ngalung sāda, shonkāmira da, shonhaimira kaji, aja ithum thotwui vang maningmana. Kasā Avā Varivara, rākharā thot, naothot, ara achā thotwui vang eina, phaningchuk machulaga, kasā Avā Varivara, thangmeilāk eina, nana thangmeitmida, shonki kajina, kasā Avā Varivara, shonkakhui chiwui vang eina. Humiram, ngariram, okpaikhamei, reisangkhamei, chingri kahai china sāring ngasāda, rampan ngasā ngasakmilu kajila, khangazana khavātda narao ithumwui seihā sāna. Avā Varivara, nali ningshi khamataiya akhanala, church wui shong, Humi Baptist Church li, Proho nana matuimida, nawui kahor chi rida, rāmida, nawui awor chi rida mihailaga, ngari khui tangmanglāk eina, tangmang tang eina leida khalei atam tharan, kasā Avā Varivara, Humiramna kahorla khuirāmi kho, Avā Varivara nawui pangshapna, nawui leikashina, nawui chingri kahai mission na. Chiwui thili khi ngasā sāni khala, Avā Varivara, ithum matheivāthura. Rākharā, next lila Avā Varivara, phākhamei, chuikhamei, sakkhamei, mashoilui khuirālākra kajiwui shitkasang lei. Langmeida Avā Varivara, Varivarana sokhami ram, Varivarana sokhami church ngasāmichingranu kaji, khangazana khavātda narao ithum seihā sādalei. Langmeida Avā Varivara, ngariram, tamkhui shikhui theida, mayākasang ram akha ngasākhavai, Proho nana somilāklu kaji, khangazana khavātda narao ithum seihā sāna. Avā Varivara, ithumwui masona, sākharan, phungkharan, thānphunglaga, mathang mathang program chi khuitāhaora, sātāhaora. Arui haophok, tam haophoklaga, haokaphokwui eina thuilaga, katang eina tangda, Proho nana nguimilāklu kaji, Proho nana kazatmilāklu kaji, Proho nana chichimilāklu kaji, program mathāmeida sākhuikhavai, Proho nana somilāklu da, akhamang kaja, Jishu Khrista, nana rānganingmilu kaji, khangazana khavātda ram khaniwui seihā sāna, Jishu Khrista nana makhalanhaila, ithumwui seihā sā, kakhuimilu, Jishu ming singda seihā sāna. Amen. Ningshinaira, Reverend li. Ara, we will have introduction and presentation time. For this, I request P Sarini to come over. Hina Ngari Union wui President, Ngari Union President P Sarini. Leikhayang thor, once again. Ningshilāka, ishiwui moderator na atang khamiwui vang. Aja Humi kala Ngari Pranye hiwui khayāshi khangaiya chief guest kala awui colleagues bing, chili lāngda Humi kala Ngariwui yarui saikora, aja ithumna hili, khar hili, phaikar singda, zākhangarum, mangkhangarum, khararchan sākhangarum saikora hi akhama ithumwui history na. Ara program hili rāzangda khaleibing ishiwui officer bing, yarui mangāli machitheisa kaji masākapai mi kha chungdalei chieina athumli ina introduce kha sāmiga. Kala Humi kala Ngarina ningkashi kala leikashiwui otnao akha rip ngaranmihaidalei chieina teolāk sālala, mathān tup eina ot hi receive sāmilu kaji hi rimeithuida thāda kapona. Number one sāda ishiwui chief guest, ajawui chief guest, ajawui chief guest hi program wui eina kateokha khangachei leihaira. Hi arui ina explanation masālala, asima ishiwui chief guest nala hāngrāsāra. Chieina arui rā present sāda khaleiya hina Rakmingam A Shimray, Phungva, TNL. Ana akha shi ningkalaga ishi organizing committee wui eina present hi khuimiranu. Thank you, Ngari. Thank you, Humi. Next li, Aling Sokra, Hobson Horam, Phungva, TNL. Akha shi ningmilu chāna. Next slide. Next li Ngachan Luirei, Phungva, TNL. Anala otnao akha shok receive sāmilu. Apāng kapheomisei, apāng kapheomisei. Pāng pheomilu, pāng pheomilu. Mapazang sakmaru ko. Ko pamwa. Next li, ara, program hikathāli masāsa kajila masākapai, manothākapai, laga yaruina ningrakmeithui kaji atam hi ina khuidalei. Chieina aming hi pāmihaira chieina, atam zangsakla rara thāda shokmilu kaji thāda rimeithuida thāda podalei yaruili. Ot khui kajibingli. Ara, ishiwui program li kazanga Chief Guest David, President TNL, a hi ot akha leihaida hili rāmazangthura kha thālala, ishi Humi eina Ngariwui ningkashi kala leikashiwui zatrom hi, hili awui ngasotnaobing hili rāda khaleibingli chiphunra chieina, athumna kha khuimiranu. Hira, hira, ya. Ma hi katungna, hi kathum. Ara functional chairman khani, number 1 sāda Thuingahan Phairim, former ADC kala achiwui function hiwui chairman. La. Thala. Kakhaneli L Solomon. Chiwui thili secretary khani, P Vareso, P Vareso. Kahāngva athang ana hāngmi kahaina te, thalan tungkhui jaina athum hi. Secretary. Nashiwui akha secretary li. Secretary khanili akha ripra. Mas, kalo, kalo, sir. Thank you. Thank you. And next li, villages chairman, Fukhuwui chairman bing. Chairman Vokngyar. Chiwui thili Ngari Lishang chairman. Next li Ngari Khullen chairman. Ngari Union secretary. Ngari Wemphru. Chairman, Ngari Lishang chairman. Atam machangmilo. Ngari Lishang chairman, Ngari Khullen chairman, Ngari Union secretary, Ngari Wemphru chairman. Atam machangmilo. Serial maningla thāda shokkhamihaolu, thāda atam machangphai. Next li, SK Shimray, ex-chairman ADC Senapati, Manipur. Next li RK Thotrai, former ADC member. RK Thotrai. Pangkaphei milo. Next li P Shangli, senior leader. P Shangli. Next li KC Rangrei. Nala sholaga otna chi khashokta khuimilo. Rangri. Rangri, Rangri. KC Rangri. Ishi Humi pāshi ko, Ngari maningne. KC Rangri. Lim leikhala. Ara mathāda rākhuimilu. Next li, Reverend P Joseph Ngari. Next li, Reverend Victor Ramyang. Pastor Humi. Next li, Pingva Khamrang, Pastor. Next li, S Grayson. S Grayson. Next li ishi comperes khani. Number 1, James Yangya, RS Wilson. Anila khashuklo. Next li, Pastor Ngari Khulen, Pastor lākpro. Pastor lākdurdi secretary lākpiyo. Next li, Pastor Ngari Lishang. Marākha secretary rāmilu. Next li, Catechist Ngari Khulen. Catechist Ngari Khulen, Chaplain Ngari Wamphru, Next li, Youth President, Ngari Combined Youth, kala Humi Youth President. President khani. Next li, ishiwui artist khanila khangarā sāmilu. Artist khani, Sinai kala Shanringla, anila khashukmilu. Sinai, Sinai. Ai, maping lum. Sinai eina Shanringla thāda shuklo, shuklo. Nanili ina love letter mi jine. Hine. Isnaire. Ara entertainment leaders. Y Ngaraipam, L Ninghor, Y Daniel, P Tipen. Nathumna thāda saral maningla thāda shukmilu. Mi khani mang fue, khani vat fue. Nani sotna wi, chili khun yar nani ya. Nani khun lak atam lei. R Kanchang, senior leader from Ngari. R Kanchang. Ara last sāda Ngari Union President nila shukla otnao akha khuimilu. Pamdiu na, pamdiu na sa. Amne ma ade chu tu. Kupaire. Thank you. Issue hiva Homi Ngari boundary, customary boundary stone erection maningla Homi Ngari presentation ceremony chaorma. Chinghamna hiyākha sālaga chief guest li kachona khami sā chiya, pai hi ken matamna pai phaningsai. Kha ili mafla mi chiya ila, ai sāpai khuihaora jikhaini. So much of gift, so much of acknowledgement, amana, ama nungshinai haibasi, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ union president, chairman ꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯑꯁꯝ ꯐꯪꯁꯥꯔꯦ, ꯅꯤꯡ ꯃꯇꯦꯎꯁꯦ, ꯆꯤꯡꯍꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯂ ꯊꯥꯗ ꯄꯝ ꯔꯣꯛꯁꯦ, ꯁꯤꯁꯨ request ꯁꯥꯡꯉꯥꯏ ꯐꯨꯌꯦ꯫ Now we will have a keynote welcome address. Welcome address akha nganāra. Chi khipāna mirakhala jiakha ishiwui convener, chairman, Thuingahan Pheram, ex ADC, ana mira. Chieina ali atam hi mira, chiwui thili, chi speech, welcome keynote address hi kokhai thili ishi memorial monolith apam chili kālaga unveiling stone erection sākapai chi sāra. Chieina ara, I would like to request our chairman, but just before I give the stage to him, our union president is sneaking in, so I will just give him 2 minutes. 2 minutes. Khamalai maningla makānthui kahai akha leire. Athang kesi ringre chila sokhum yaolo. Laga chiwui thili TD bingla. Ashi mi phangā rāda lei. Nathumla gift na akha rip sokhum mirno. ꯑꯩꯈꯣꯏ media ꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯣꯏ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯁꯨ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯔꯒ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Kesi ringre. Pitang ko. China kubaire. ꯑꯩꯈꯣꯏ media ꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ newspaper ꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯐꯂꯥꯗꯨ ꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ Newspaper ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯦꯔꯥ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯖ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ photo ꯁꯨ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ request ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯂꯥ ꯐꯪꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯗꯦꯀꯣ꯫ Now I would like to request the chairman, Thuingahan Pheram, to take the stage. Ithumwui khayāshi khangayiya function hiwui chief guest, kala aling yur rāmida khaleiya Tangkhul Naga Longwui phungvu khani, kha khaniwui awunga, pastor bing, langmeida khawui kathānabing, hikathā atam samkaphang hiwui vang nathum saikorali ningkashi masot midalei. Makongluilāk kajipa chili tekhamatei hi maleimana ji. Kongluihailaga ngakarthui kashappa mipa chiwui chili okathuiwui tekmateimeikap kajipa chi lei. Humi eina ngari hi, lam hi, crisis maleilāk sāsi kajiva tekhamatei marāmara. Kha crisis kateokha rāleikhuilaga hithāda ngacham kakhui, positive sālāk eina response sākhamipa hina kha khani hiwui tekhamateina. Chieina aja ngalungshunki kaji hi, hiwui background hi teomeikha matheiakha ngalungshunshira, unveil la sāshira. Chieina hipa hina riphalungra da khikha sākahaina. Kha prajabingva kateokha khayurli pamhao. Hiwui stage li pamda khaleibing hina zingham puripra thingkapam sāthuihaoda, chiwui atam chi inala khayangda lei, zingham chi ilila chuhaoda, chieina teomeikha atam chi aja sāra. Ngari hi tang kathum, around 350 to 400 houses. Kala chili 2000 to 3000 population leida khalei. Tang kathum. Kala Humi hina tang khani. Hila ngarai kachang 300 to 350 houses, about 2000 population leida khaleiya kha khanina. Alungthung hili, khani hiwui alungthung hili, kong akha leida lei. Kong chipa china Senapati District kala Ukhrul District wui boundary sāi. Chithāda boundary sāi kaji sālala, kha khani hiwui amarak hili boundary sāngarokda khalei hiva, ithumwui customary boundary hoda iramnala kānkakā atam apam lei, athumnala kānkharā apam leida lei. Chieina hiva district boundary pa maningla, kha khani hiwui customary boundary kaji hi recognize sāpai khavai, theipai khavai vang kasāna. Ara kathukshong kong ngalem chili piri pira khikha maleimana, boundary mathālāk eina leida lei. National Highway hili shokkhangasun hili boundary mathālāk eina leida lei, chili piri pira akhala confusion akhala maleimana. Kha alungthung chili kaphungnao kateonao leida khalei chiwui chili kongra hina, o hina, hina, hina kaji chi, chili teomeikha confusion leingarok haokida chiwui settlement chi sāpai khavai vangda aja tasei hithāda tharkhuingarok hailaga ngalung hi shunhaosana kaji hi. Ajamang maningla, ajawui Humiwui amei kharara mawon sāthuihaola awui period wui eina haophok kahaina. Kala period haokaphok kaji hi ngariwui iwui ngasotnaopa, former ADC member sāda khaleiya Tao Thotreina haokaphok kasāna, phone eina. Okay. Naramnala chithāda phaningakha naram awungalila hānglu, inala iram awungali hāngga. Kajiwui eina haokaphokna. Ina phaningkhaung thākha 2020 maikhali haophokda leira. Chieina chili haophoklaga kulashilāk eina iram amei kharar akha mawon sāthuihaoda chi atam chi teomeikha delay sālaga ajawui coronation iram awunga hi ajakum coronation khuicham sāhaoda hiwui process hi hithāda mathang mathang kharāna. Akhashi awunga eina awunga samphanghaira. Kala kakhane sāda ithum ishiwui sansā atam, sansā tournament atam chili akhashi samphang khararnaobing zanglaga samphanghaira. Kakathuma sāda achonthang ithum thākha teomeikha hithāda vāyanghaosa, three kaji hi vāyanga. Chili convener akha sāda, Awunga eina awunga maningakha khipānakha tui mamatuisangranu. Tara sākhi sāsālala, khikha akha sāsālala, sākhi sāpon sāsālala, akha sālala, akha sālala, awungana, awunga eina awunga sāki kajina. Chieina ithumna tui matuisang phāphā mang mada, awungali pheiyon ngasakhaiakha chiwui kashong chi ithum phungthuipaishina. Khararnaobingna hāngkahai chiwui athishurda, mikumo ithumli ngalei hina Varivarana semrihaokida rarmeiya da hānga. Chieina ithumna hi sāphāphā kahai atam chitharan chiwui kashong chi ithumli taipaishina. Machuk kachakchaklaga awunga khanilila chipa chi kahāngna, ngari awunga, humi awunga. Lāngshāra. Chiwui vang eina, hiwui vang eina, hithāda, hithāda kaji chi teomeikha ithumli chiwui kashong tākahai atam chitharan maphungrarpaishina kaji hi saklāk eina request sāmamānlaga, achon hang March atamli, March atamli ngalei 3 chi vāyanga. Masot mi ngayilāk kahaiya, mingailāk kahaiya wungnao khani, chikatlala chikat haoka, minus eina minus. Physically minus eina minus na. Kha quality liva khanini plus samkaphangna. Ngalei chi akhawui kaphaningla maungshungmara, akhawui kaphaningla maungshungmara, ngacham thammeida hi yaruina hi thāmihaolu kajiwui question la maningmana. Kha khani chiwui awunga khani china hithāhaosa da tuitak tākahai chili, yarui khipānakha khon mashokluilu, wungnao khaniwui tui china kupsanghaosa kaji hi tuitak chi chithāda tālaga, aya hili shunra kho kaji akhula phutser haira, aruipava khalang kasang chimangmana. Kala hipa hi Tangkhul Naga Longwui president li sāngasaksa kaji hi ina convener akha sāda, Khongtei Circle wui president or Poumai president li sāngasaksila kaji hi iwui propose na. Kha Ngariwui, Ngari khararnaobingwui, Hangvanaobingwui propose pana, nashiwui Tangkhul Naga Long president or Wungnao Long president kaji hi propose shoklaga, hithāda thākha athumnava thari hi mashunpaimara. Kha memory stone akha shunkhuihaosa, hithā, hi khamataiya ringkaphā zimikshona, khani, kha khani hi hithāda ungkhangshik hi ringkaphā zimikshona, ringkaphāwui ngalung shunkhuihaosa kaji hi tuitak khuilaga monolith akha khaling kāra. Monolith pa hi ishi Tangkhul Naga Long president na mathān thathup mayāmida, kha kula shilāk eina aya awui information athishurda masākapai emergency akha leikahaiwui vang, hithāda kha ana shitsangkapaiya phungvu hithāda chihorā khami chiwui vang tarākha ningshida lei. Tangkhul Naga Long malingmeiranu, ringphāmeiranu. Chithāda khani hi, hithāda, ngasā, khikha ngasārā maman, sārā mamanlaga even financial support, financial eina tangdala ringphāmatailāk eina khipānakha ningkhamong khikha maleilākla mathān thathup hithāda rāngaroklaga hithāda rāsamphang khangarokna, kala hithāda khararchan sāngaroklaga hikathā seihā sākhangarum chili mataimeikapta ithumna, mataimeikapta ithumna khamachukpava, ma, ngalunggui hi hithāda khani hina ngashikkhuilaga, mayāngaroklaga, shunkahai hi kasā khavā ithum saikorawui Varivara chinala khamayā ngasāranu. Chieina hili seihā sāsangra. Awo ayinava, ngalunggui hi seina khikha sāla, sāshimānmihaola, sei chi thiranu kaji khon shitsangkahaila ngavai. O, mina sāshimānmila, mi chi shimānranu kajila khon kashi thādala zatsai ji. Kachi chao machisāla, Varivarana mayāmida shunkahaiya, Varivarawui ming singda shunkahaiya ngalung hi khipānakha sāshimānsāra, masāshimānlākranu, khipānakha hi tat masāmila, hi khayāshida mayonngarokta, naothot, naothot, khani kha khani hi mashit manaoda okthui khavai vang sāsa kaji hi hāngkhangaina. Athang ishiwui opening prayer nala teomeikha, khararchanla, seihā kasālila panhaira, ngarikha hi Khumina Mother Church sāda okthuisai, atam hunakha around 1946, 47 chiwui around lapai, chiwui eina nganaosai kaji chi church wui history li mathingrik eina kapihaidalei. Chiwui thot eina Vareshi sākaphok eina hithāda kharewui before Christianity li wui thili mamangliva kathāda okthuisā khala matheithura. Kha chiwui einava mashitlāk eina hithāda okthuirāshunglaga khikha khanganang khangachei, aruila ashee tāngarokhai, o hithāda hithāda kaji maleimanei, teomeikha confusion leida khalei chi tharshong khuihaosei. Kala hi Varivarāwui mangāli seihā sāngarumhaosei. Pha Tangkhulwui, Poumaiwui, Nagawui khangachā athishurda seihā sākhangarum kaji hi, khongkhai kha mangarumkha, maringphāmara jihaoda, khongkhai khala ngarumlaga, hithāda seihā sākhangarum hi khuikāsei kaji hi tuitak kakhuinei. Hikathā aman saklāk kahaiya, thot kachida leihaoki kajiya, kala thot kachidawui vang event akhamang kajiya, hikathā function hili rāzangda khaleiya yarui saikorali welcome sādalei. Kala hili mataimeikapta hikathā function hili rātheikakhui hina nawui mirin, nawui society, nawui khu, khu khani hiwui mirinli ringkaphā kala chingri kahai ngasāranu kaji hi function hiwui chairman akha sāda chithāda hāngngaiye. Rāzangkahaiya saikorali kula khamai ngasāranu. Ningshilāk haira Ojāli. Arui ithum atungli shanglaga Act of Boundary Stone Erection wuklung kashunwui program chi manothāpaimada chi khamataiya kasāoda chi shangsingkā haora. Inconvenience va kateokha leihaorali. Like I said, it will take about 4 to 5 minutes walkable distance nei. Hi shortcut eina shanghaora. Gari hi arrange masāthu china, chieina ishi chief guest la kada ithum soshang serhaosei. Chief guest na rilaga ithum shanghaosei, phaina. Laga khangatei shangkapaibing china kha shangmisei. Yarui saikorala mashangmisei. Laga ashimana ithum chili phat sāda kupailaga handal yaora. Once chief guest tāpamhaiakha program chi will continue. Chieina chayang eina mapammilu chi request sāngai. Atam kashikha vang ara chivak shanghaosei yo. Khayā shikhangayiya Ngariwui awunga, Humiwui awunga, kala rāzangkahaiya ithum saikorali ina tuikhur akhamang hāngge, khanganāmilu. Kazingramli nana sākāmida khayonali khayonawui athishurda, khamasungali khamasungwui athishurda bichar sāmilu kaji hi yaruili chitheikhangaina, ningshilāk haira. ever comes to you, if you need someone, you're feeling blue. If you wait for love and you're alone, if you call your friends, nobody's home. You can run away, but you can't hide. Through a storm and through a lonely night. Then I'll show you there's a destiny. The best things in life, they are free. But if you wanna cry, cry on my shoulder. If you need someone who cares for you, if you're feeling sad, your heart gets colder. Yes, I'll show you what real love can do. If your sky is gray, oh, let me know. There's a place in heaven where we'll go. If heaven is a million years away, oh, just call me and I'll make your day. When the nights are getting cold and blue, when the days are getting hard for you, I will always stay here by your side. I promise you I'll never hide. But if you wanna cry, cry on my shoulder. If you need someone who cares for you, if you're feeling sad, your heart gets colder. Yes, I'll show you what real love can do. But if you wanna cry, cry on my shoulder. If you need someone who cares for you, if you're feeling sad, your heart gets colder. Yes, I'll show you what real love can do. What real love can do. What real love can do. What love can do. What love can do. Love can do. pamchabana halure, mabu pamchabana halure. Mirin atam ningkhalem hina ringkhavaiwui pangshapna. Hunkhamang mirin atam ningkhalem hina ringkhavaiwui pangshapna. Kachot kachāng kakhanangna ringkaphā sāda ringda lei mirin hi, ringda lei mirin hi. O Vare, nawui phākhamei khangarānla maphung kharar meiwonna chuida ngasak mirin. O Vare, nawui phākhamei khangarānla maphung kharar meiwonna chuida ngasak mirin. Kachang thāda khangarai mayao kachang, mi khayip kachi ngarai sho, phaningsā ikror mira, thangkhava imirinli mayao atam ngasāhaowa. Imirin hi kanrei kachang ngasāhaowa. Imirin hi kanrei kachang. Kathāda karusi imirin pheikar, tangmang tinghaira pam kachi, khisāda samphangsa imirin kathar hi, manglāna ngalemli makhalei hitharan, manglāna ngalemli makhalei hitharan. O Vare, nawui phākhamei khangarānla, maphung kharar Kachungkhawui mirin leikashiwui vang khayon kachungkha phunglaga, manarim haokaphok leishat mirin chi ngachang haira. Chara eina achiva iwui vangla ini samkaphang, iwui vangla ini leikashi amei, leikashi Leishi khikhala da iva matheisā. Nali samkaphang eina thei. Tangmangking kahai ngayāli zangrāho. Kapkachi thāda na khon sāda iwui ningna ringhai. Ina tuinga shitsai, na iwui sārada, khangasānda na chamatheira. Inina ngathingching, na khipākhala, inikna ngasānching, nana khalei ram chi. Iwui ningli ngashithaira leikashi. Mangacheiluimara okathuili. Phongshok samara iwui pangshap malei, iwui leikashi hi mida lei, wuklungli khangathum. Ina tuinga shitsai, na iwui sārada, khangasānda na chamatheira. Inina ngathingching, na khipākhala, inikna ngasānching, nana khalei ram chi. Leikashi kali hao, o kali tangri to. nana khalei ram chi. There's a girl in my mirror. I wonder who she is. Sometimes I think I know her. Sometimes I really wish I did. There's a story in her eyes, lullabies and goodbyes. When she's looking back at me, I can tell her heart is broken easily. 'Cause the girl in my mirror is crying tonight, and there's nothing I can tell her to make her feel alright. Oh, the girl in my mirror is crying 'cause of you, and I wish there was something, something I could do. If I could, I would tell her not to be afraid. The pain that she's feeling, the sense of loneliness will fade. So dry your tears and rest assured, love will find you like before. When she's looking back at me, I know nothing really works that easily. 'Cause the girl in my mirror is crying tonight. Hello. Hello. Makhonsi tāradi, makhonsi tāradi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ stage ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯟꯁꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ programꯁꯤ slight change ꯇꯧꯔ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ unveiling of the monolith kuphaira, ara ithumwui khatai program leifui. Chi haophok khavai mi katongana rāzangmilu. Thakta phazāhaora. Masangla phazāhaora, program chi thakta kop khavai sāhaora. Chieina mi katongana stage li ungzangmilu kaji chi request sāda lei. Hina rikar zalo, mde, chief guest na kanlam chis di ram, program ram se na, tutu soe, program batra de, makhona de ula la ba tari ni nyep nam so na rikar zalo, yang kru da madang da mde na chang thani, pumde na thumri ki chang ai ne ngai, da mde makhona de na pat mde mo wa shini jing de than ching ai, la ru zalo, nam de nam thum ram de mo shing bang phila do la la ham thum do we, ching phi na se du shum da na. Check. Hello. We shall now proceed with the remaining program. For this, I request Miss Shanringla to get ready. Ara hiwui thili, ara hi special appearance rāra, chiwui thili gift exchange leira, Humi eina Ngari headman. Chi kuphailaga special song leiluira. Short speech hi Ngari Humi da leiya. Hili hāngkhangai akhana atamla zanghaoda, zinghamla sāhaoda, minute 5li lāngda makhuimilu kaji hi saklāk eina hāngngai. Short speech bing hi, chief guest maningla ithum khangatei short speech bing hi atam chi shumeida kakhuimilu kaji chi remind sāna. Ara ishiwui special appearance hi kupngashida gift exchange Humi eina Ngariwui headman na chiwui atam chi rākhuimihaoranu. Ara Shanringla Zingkhai, nali atam midalei. Check, check. Miss Sinai Milungna, if you are around, could you please come to the backstage? Miss Sinai. Ithumwui langkasoning kakharam othor serhai. Ringphāla ringkashila, leikashiwui alungli, akha sāda ithum zatngarumsa mirin pheikar. Aya achi akhama, athumla ngashunla ngayā. Leikashiwui akharu, mazatngasakhailākla, ithumwui alungli horngasakchingsa leikashi mei. Hunkhawui vang okathui hili rāokathui, ithum akha eina akha leishi chingmi ngaroksa akhama kahomara luimara. Phākhamei katei malei, leikashi maningla. Semkasā shimkhur ngasotnao leikashina. Tikmatei ngasaksai, khangatui, ithum akha, eina akha, chumi leishi ngaroksa, akhama kahomara muimara. Akhama kahomara muimara. Amen. Pāng pheomasa. Mathālāk eina sāmihaira, ningshinaira. Ara gift exchange. Humi headman eina Ngari headman anina gift exchange sāra. Khoi grapher khoi khara ready tauraga mabanigito khara phazan loubiyu. Banner gi maninggi aduga yaona phazan loubiyu haibadu ningshingjai. Hili kalo. Kalal. Animang, animang, animang. Hi sālāk eina zangsaksa, chi mai ni ya. Pāng, pāng. Tam mere ka kam naus ne. Chithāsa gift sāngarok ya. Rimeikapta hikathā atam samphang khangasaka kasā Akhava chili ningkashi mida lei. Chieina ngasoda kha khaniwui gift exchange hi khare sāda Humiwui eina Ngari awungali, Humi awunga ina mira ke. Cho, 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 thong. Mai. Okay. Nawui, Rimeikapta ithum kasā Akhavawui mingli, mazo chikatli, kala rāngarummida khaleiya nathum saikorali ningkashi tarākha mida lei. Arui Humi Ngari mahot eina anguwa khani inina Varivarāwui mangāli iniwui ningkashi ngasāda, kachei kala kachon hi singngarokda lei, ningshilāk haira. Wa. Pai de. Ara special song akha leifiye, Sinaiwui eina. Chiwui thili short speech, khareli Humiwui eina, kakhaneli Ngariwui eina. Humiwui hi K.C. Rangrina, laa hi kupchamhailaga atam mazangsakla rākhuimihaolu. Hāngkahai thāda, minute phangāli malangmialu kaji chi remind sāluishitdalei. Sinai, please. Hold on with your prayer. In this world full of trials, sometimes I want to give up. Disappointments everywhere to weaken down my faith. Life is not that easy, but life must go on, because I know that God is always with me. Weariness arise, but I have to be strong to face all the trials tomorrow may bring. I will never lose hope. God knows everything. I don't have to worry, because I know God is watching over me. Jesus said, "My child, I know you can. I'm just molding you to make you stronger. Hold on with your prayer. I'm here for you. I will stay beside you till the end of time." Instead of asking questions why my life goes this way, I rather thank the Lord for giving this to me. Sometimes I fell down, but I have my forgiving God. Thank you, Lord, for the wisdom. Now I understand. Jesus said, "My child, I know you can. I'm just molding you to make you stronger. Hold on with your prayer. I'm here for you. I will stay beside you till the end of time." Thank you. Khayāshi kapaiya function hiwui chief guest, Tangkhul Longwui representative li rimeikapta, iwui khayākashi iram Humi khuwui eina midalei. Kala chili lāngda kha khaniwui awunga khani, Humi khawui awunga Meikharar Changtha, kala Ngari khawui Ameikharar Nakhang anilila khayākashi midalei. I khalattawui khayākashi maningmana kha, iram Humiwui on behalf eina khayākashi khamina. Kala hili rāzangda khaleiya, matailāk kahaiya dignitaries kachungkhala leidalei. Chili katonga ina address masāluiya. Aja hithāda Humi kha eina Ngari khana awunga khani hi, athri hi yangkhuihaosa da ani hi ngachamkhuilaga, athri kashunwui demarcation kasāwui program hi singkakā hiya unique sālāk haina. Hi rimarālāk eina kashokna. Ridala mashoklākranga da iya khui. Kala hithāda shokluira kajila mashitsangmana. Maram khangateiwui eina, iram Humi eina Ngari kha hi kazip ngarumluilapai. Kha hikathā athri kashunwui matangliya makhuiluilapai da khui. Chieina hiya unique sālāk haiya, important sālāk haiya, rimarālāk eina kashok akhana da iya khui. Ili iram ramungana atam khuikhavaiva minute 10 va matuilu da hāngkahaina. Kha ishiwui at khikhala pashina moderator bingna minute 5 mang jaokida 5li malanglākluimara. Chieina nganā kasān masāmilu. Chieina hiya ina hāngki kaji hiya kachungkhala mahāngluimara. Kashaina hānghaora. Iram eina Ngariwui athri hi geographically yangsi kaja, hiwui range hiya iramwui sārana. Kala ai thāda mathālāk eina nganāmilu. Hi Ngari khalila sentiment hurt sākhavai vang khamatuiva maningmana. Kala district boundary wuili basis li yangsi kaja, hiya iramwui lākdalei da khuipai. Kha china finalize masāpaimana. Kaja iram awunga eina Ngari awunga hi aja rāsāda khalei khani hina diplomacy, diplomatic sālāk eina awo ayina sunkahai, awo ayina athri sākahai chi, chi kachi khala kachi chi ngathingkhuilaga, hipa hina kachangkhat athri sāki kajina kaji chi machutkhuikhavai aja hi hikathā program singkāda khaleina. Ringphāya, hakmahālāk eina program hi singkāda lei. Ungkazang mi kachungkhala Ngari eina iram Humi hi azak kasāngkha Ojā Shimreili ini kaluli ngasoda tamsālaga marak marakli azak thei samphangkhuikhui jilala, kasāngda zingkum 9la 10la chi masamphangmada aja hili rāsamkaphang hi kayākha ringphākhala, ringphālāka. Kala ishiwui ama akachang paiyi shi anaomayarala athang rā chili kakhanganingli ini herchak eina nganingkhui kasā chi, iwui ningli ringkaphā kachungkha samphanga. Imangli maningla chithāda iram Humi ramnaobingla ngari ramnaobingla, kachichāwui theikhamasuibing chi, chithāda ringphālāk eina samphangkhuingaroklākda leira da shitsanga. Kaja eina hiya, awunga khanimangwui diplomacy eina khuikharā maningla, ram khani hiwui ngasotnaobing, athei asābing, ama kasābingla ringphālāk eina samphangkhuida khaleiya program akhana kaji hi iya shānkhuida lei. Okay. District boundary li yangsi kaja, geographical map li yangsi kaja, ithumna Google Map li yangsi kaja, arui leida khalei apam hi iram khawui apam kasā sāpai. Kha Varivarana Israelnaobingli Canaan ngaleili ungpamki kaji eina khi hāngkhala jilaga, Deuteronomy Bible li ithumna pāyangakha, nathumna achā awo ayina, ancient forefathers sunkahai landmark chi, athri chi maphurpaimara kajina. Kakhaneli, nathumna sunkahai athri chi, landmark chi remove sāhaiakha, curse to be him, khonsat ngasāranu chipa chili da hānghaida lei. Chieina kachikathā mina hiya iramwui lāka da iram humina claim sālapai. Ngarina hili makānsanglaga iramwui shongla, ya iramwuiva hili makānsanga da hāngsālapai. Kha aja sunkahai landmark hipa hiya, hiya ngataisā khanganao mi hiyakhana, khu khani hiwui mibing hiyakhana eyewitness sālaga sunkahai thri hi, hiya generation to generation, generation to generation respect sāki kajina, honor sāki kajina kaji hi hāngngai. Khiwuivang khala jilaga, Matthew chapter 18 wui 18, 19 chili, nathum khanina mayāngaroklaga pokahai, sākahai chi kazingramnala mayāra kaji hānghaida lei. Chiwuivang eina khayāshi kapaiya Humi ramunga eina Ngari ramungana, ani khanina mayāngaroklaga sunkahai athri hi, hi kazingramnala mayāda lei kaji hi ithum khuiki kajina. Hili kachikathā mi akhana awui kathem thangkhamei, awui plead sākathei, awui malei kasāng chieina naoda rāngapaiakha, ana yaokahai chi ana hatra. Ana hili respect masāla matuiyonnakha, rāsāzakha, remove rāsākha, chipa chiwui kashong chiya, ana yaokahai chi ana hatra kaji chi ithum shitsangsa. Aja ithumna hili laa rālaga pamda khalei hi, kazingramli leida khaleiya Varena ithum avavali aruila awui miktāli ava amik yiplaga mayangmana. Mathālāk eina theida lei. Chieina aja sākahaiya athri ngalung sunkahai hiya Varena lamthālāk eina theida lei kho kaji hi iya hāngsangngailāk haowa. Chieina iram Humina hili lāngda sāra jilala, Ngari khuna hili lāngda sāra jilala, Chi iram khumangli kachipat maningla, ngari khumangli kachipat maningla, kha chi Varewui miktāli kachipat ungda haora. Vare hiya mok masāpaimana. Ali mangasansangnaopaimana. Chiwuivang eina, ithumna Varewui mangāli aja awui ming chailaga, sonkahai ngalung hi, thot thotli, generation to generation, kha khani hina respect sāngaroksa kaji hi, ina short speech li chi hāngsangkhangaina, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, KC Ringri, minute 5wui alungli mathālāk eina longkui shungkahai hi, mikumona shunga kha Varena mayākhami longkui akhana kajiwui mathālāk eina matuimira. Ara short speech hi mamiluisa da sāakha masāpai chieina ngariwui vak eina, khare sāda SK Shimray, ex ADC member, awuili eina, ali atam mihaoga, chiwui thili, R Kanchang, ali ex Union Chairman, ali kashukha atam mihaoga, ani khani mangmara, ngarina chungngaida, chungngaida, atam mi mamisa chila masāpaimana. Kashi masāmilu, minute 5, minute 5wui eina malāngmilu, chi request sāngai. Respected Chief Guest and his colleagues, and also Ngari Headman, Humewui Headman, kathānabing, leaderbing, ili rarkhameiya, Hume Ngariwui eina rarkhameiya, ili rarkhameiya amei ngarābing, ningshilāk haira. Address tarākha masāluisa, chānhamla sānāhaida, tui eina matuihaoga. Ina khakshotla teokha mamathānāthuda, tarākhala mahāngngaithura, shukhamang hāngra. Ningshilāk haira thāda atam samkaphangwui vang eina, khararnao akha sāda atam khamiwui vang moderator lila ningkashi kachungkha midalei. Iva Tangkhulnaola maningmana, I am not belong to Tangkhul. I am from Poumai. Poumai tui eina matuiki kajina i chi. So that naramla Poumai tui sāki kajina. Khisāda Tangkhul tuimang matuingasakla. Tui kasā hi kashimān maleilākmana. Poumai tui ringkharing eina nathumna mamatuikhangai chila mamathāmana. Ithumna Tangkhul tui mamatuikhangai chila mamathāmana. Tui sāngaroksa, exchange sāngaroksa da chila iva appeal sāngaiya. Okay, ningshilāk haira. Kha Tangkhul tui eina thāda matuihaoga. Chālakha naramna, Humena Ngarili zingkum 16 naorākhamiwui sāman eina, chiwui laman sāda Tangkhul tui kateoteom tuitheiya ithumla. Ithumwui kharal thotna, naramwui tui, naramwui eina Tangkhul tui tamkhuiya da Bible li thāda pāphalunga. Chieina Tangkhul tui eina mavāshunglala matuira, ningshilāk haira. Okay, aja zimiksho Ngari eina Hume ram khani Kasā Akhavāwui ming eina mashatri eina okthuirāda, ithum, aja ithumwui okthotna maningla kharar thotna, ithumwui awo ayi thotna, mashatri eina okthui kharāwui sāman sāda, aja hithāda rākhangarum hi Kasā Akhavāli ningshiya da i hāngngai. Ina hāngngaiya kaja, aja ithumna ram khaniwui ngalei, land demarcation ngalung kuishonda kasā hi, it is not the first time. Nana ina research sāshoklaga hithāda sāsa da, it is not duplicate. Duplicate maningmana. Ajana thāda ungsemkakhui maningmana. Kharar thot eina, khararnaobingna awo ayibingna theishon kahai leikahaina. Hiyana ini boundary kho da hāngkahaina. Hāngkahai chi ngalong khuila shonkahaina. Iwui mekla theikahaina. Ina Taruli, naramli kata bus tongda zatlakha, Taruli lairik tamda zatlakha, Ukhrul kasang atamli ngalong khui chi theichinga, kha shimānhaira. Shimānhaokida, aja thotna hithā sālala, na iwui thotna leishi sālala, secretary pamsālala, naothot, naothot for the young generation. Ngamupaishina, kashung rāpaishina da, aja reconfirmation, reaffirmation sāda, shonrui shithaosa, mashimānkhavai kajina. Chieina aja thāda awunga khanina mayāngaroklaga, hiyana tangda hithāda sāsa da mayākhangarok hi ningshilāk haira, awunga khanilila masot chikatda lei, awunga Nakhang kala Thotngan, naniwui thotli hithāda rāsākahai hi memory kahakna kho da iva nanili masot chikatmida lei. Langmeida shurda khaleiya ramnaobing, aja ina hāngngaiya kaja, aja athang Source Committee tauchinao ngai kajina. Aming atai hāngna hāngmihaida, khi khi jikhala, khipā, KC kina chinao ngai kajina, ojā chinao ngaina. Ini ngasoda lairik tamsai. Ara chilala Dharmasingla theila luila, ma, handshake la masākhuiringa. To Dharmasing lung kachungkha, iwui ngasotnaobing, rida thei kasābing, mawon sāthu sārara, i achon thang kang kajana. Iwui amaiva, amai sā haokhangaiya, ojā Lungreilung. Khararnaona thangmei ithumli ranmei, okthui kānthui haira. Tao Polung, Tao Chingthonlung, ina kayang kajana, family la, ithum leishilāk eina okthui rākasā mibing chi okthui kānthui kahaina. Aja, ithum thāda rāsamphang hi Tao Chinaongaona kahāng thāda, achak amai theikhangarok hi. Aja mang kathei mila, ithumwui naothotlila theingasaksa, ithumwui naothotlila masotngaroksa da i hāngngaiya. Athang short speech khare, speaker kharena hāngkahaina, ila hāngngaiya, Matthew Bible i paisa ngaida lei. Aja shonkahai thari chi, those who fall to this stone, hānghai leida Matthew Bible li. Ngalong kui chili, kachithāna kunglui miya kungluiakha, kaira kho, te. Kala ngalong kui china, shiren miakha, hutlā wanra kho, da hānghaida lei. Chiwuivang eina, khararnaobingli kahāng, kala ajawui naothot, youth life lingli kala, yaron ngalā sāda khaleiya, tongali i hāngchi phonngaiya. Ngalong kui chi, nana ka remove sākahai tharan, nana phainai kahai tharan, curse, Varivarawui kashong chi, nawuili tāra kaji te. Chieina, ngari, fome, naothot, naothot. Oh, mashat chieina, okthuirālu. Kala chi shonkahai ngalong tui, thari chi, Kasā Akhavāwui ming sanglaga, khayāshi kapaiya, ithumwui awunga khanina sākahai chi, hi sāchu sāra. Hi matailāk eina theikhuilu da iya hāngmingai. Khanuithotbing. Ithumna aja leishida na makham kapam thāda. Khanuithotbing, aru azābingla leishida na mashida na okthuirā chungkhavai ina thāda kashi sāngaiya. Ningshilāk haira, hithāda sāda, aja theiva, aja Humyana ngarina, aja hithāda rākasā hi, it is a great memory. Then witness, khipāna khala, hi tharina kho, hi ngariwui lamna kho, hina Humyawuina kho kaji witness sāda, aja phayāshi kapaiya. Tangkhul Longna witness sāda khaleina. Tangkhul Longna sāki kho hi. Kha langmei ina hāngngaiya aja. Aja mathālāk eina maholāk eina ithum program singkakhuihaira. Kha khavāt akha leifala da ina hānga. Khavāt akha leihaira te da ina hānga. Ina hāngngaiya. Kaji hiya. Ngalong kui shonkahai chi, ngalong kui. Thari chi tharina. Kha mangathu kapaiya. Unremovable. Ina hāngngaiya kajiya. Lairik akhanala kapikhuilaga, soisāngaroklaga, na iwui khararthotna, ngalong kuiva, Mikumo hi sāthuihaokida, na ili, na inala maningla, humina maning, ngarina maninglala, mi akhanala sāshimānmipala, shaokaimila khipāna thei, mikumo hi. Mangachila, kashung tāra kaja makhangachila mila leite. Chieina, lairik einala agreement akha, thālāk eina sākhuilaga, humiwui pāngli, ngariwui pāngli haikhuiakha, phāmei kharala, da ina hila kasā sāngaiya. Ningshilāk haira, kachang sāna haida, tui tarākha matuingailala, mamatuiluiakha thāda ningshilāk haira da hiwui eina ngasot, ngasāmhaoke. Ningshinaira, awui speech mathālāk eina khamatui chi theikhuilaga, ara honkhawui vang, next speech hi ishi R Kanchang, R Kanchang, ex Union Chairman ali atam hi mihaora, chiwui thili ithumna headman khaniwui, headman anigi speech tāba taurani, aduna headman anina thaurong taubiyu. Matamsi hujikti R Kanchang ngunda shinbirge. Peta te nyem tho tara ba khang wa ba. I khok ta. He thar wa, thar wa. He thar wa. Ngasi nungaiba numit niniko. Ngari khongkang ahum. Ichin inao Haomi khongkang ani. Khongkang manga. Ngasi numit si shumpunbasi, mayam asi shumkhalaga nungshidra. Yam nungaiba, nungshiba numitni. Numit asi tinhanningdeniko, sanghanninge ngasi numit asi. Tinhanba haibasi, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Conductꯅ minute 5ꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩ minute 30 ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ Minute 30 ꯂꯧꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯃꯤꯒ ꯉꯥꯔꯤ ꯈꯨꯟ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯁꯄꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯃꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯈꯪꯅꯗꯕ, ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯗꯕ, ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯉꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯎꯅꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤꯗ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩ minute 5ꯁꯨ ꯌꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ minute 30 ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ Minute 5ꯁꯨ ꯌꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯍꯣꯃꯤ, ꯉꯥꯔꯤ, boundary stone ꯍꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯕ chief guest, chief guestꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯍꯣꯃꯤ, ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ chief guestꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ office ꯃꯌꯥꯝ, officer ꯃꯌꯥꯝ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ, ꯈꯨꯟ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, chairman, president ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯣꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯉꯥꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯥꯈꯥꯡ ꯍꯦꯗꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯥꯑꯣꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯃꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯗꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯥꯝꯁꯤꯡꯒ, ꯉꯥꯔꯤꯒꯤ Y.K. ꯖꯣꯁꯦꯐꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯃꯣꯒ, ꯑꯩꯒ, ꯊꯤꯅꯩꯒ, ꯁꯉꯥꯏꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯦꯔꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ, ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯃꯦꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯃꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ 23ꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯛꯄ, ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯣꯛꯄ, ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ, ꯊꯣꯏꯉꯥꯍꯟ ꯊꯣꯔꯩ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯣꯃꯦ, ꯉꯥꯔꯤ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ, ꯄꯥꯎꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯃꯥꯏ, ꯉꯥꯔꯤ, ꯍꯣꯃꯦꯒꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ, ꯄꯥꯎꯃꯥꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯀꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ, ꯍꯣ ꯁꯣꯔ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯃꯥꯏꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯀꯧꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯍꯣꯃꯦ ꯉꯥꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯔꯦ, ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗꯦ꯫ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ, ꯊꯛꯏ, ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ, ꯄꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎꯃꯥꯏ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯕꯗ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗꯦ, ꯊꯛꯄꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯅꯤꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯔꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯣꯃꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯉꯥꯡ꯫ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯁꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯃꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯡꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯁꯇꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯍꯥꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ, ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯌꯨꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯦ ꯉꯥꯔꯤ, ꯁꯦ ꯍꯣꯃꯦ, ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯅꯤꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ, ꯏꯁꯩ ꯑꯅꯤ ꯁꯛꯂꯛꯂꯤꯀꯣ, ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯤ, ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯍꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯃꯥꯏꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯉꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗ ꯁꯣꯃꯅꯥ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯤ ꯁꯝꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯌꯨꯁꯨ ꯉꯥꯔꯤ ꯁꯣꯃꯅꯥ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯩꯁꯨ ꯁꯣꯃꯅꯥ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯔꯤꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗ ꯅꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯁꯣꯃꯅꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯡꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯃꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯃꯥꯏꯗꯤ ꯄꯪꯗꯤ ꯄꯪꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯃꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯪꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯄꯪꯂꯕꯁꯨ꯫ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯩꯅ, "ꯑꯦ, ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯌꯣꯗ꯫ ꯍꯣꯏꯗ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯩ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯩꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯔꯩꯗꯤ ꯊꯝꯃꯣꯀꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯖꯨꯔꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯔꯩ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯖꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯟꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯆꯠꯄꯒꯤꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯈꯣꯠꯅꯤ ꯆꯥꯔꯛꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯌꯥꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯩ ꯐꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯨꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯄꯤꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯔꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯅꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯄꯗ, ꯑꯁ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ, "ꯑꯥꯏ, ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯧꯁꯦ, ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯁꯦ꯫" ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯀꯅꯨꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ, ꯄꯥꯎꯌꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯛ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ, ꯗꯦꯜꯍꯤꯗ, ꯕꯣꯝꯕꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯝꯕꯣꯠ ꯎꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯣꯃꯤꯅ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯅꯥꯃꯨꯏꯀꯣ꯫ ꯉꯥꯔꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯃꯤꯗ ꯇꯧꯕꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯨꯟꯗꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯃꯨꯏꯀꯣ, ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ, ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯗꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯔ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯞꯆꯟꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ, ꯏꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯨꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ, "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯎꯋꯦ, ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦꯗ" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯜꯂ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯔꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯫ ꯑꯣꯏꯕꯃꯛꯄꯨ ꯉꯥꯔꯤꯅ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ, ꯍꯣꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯁꯨꯝꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯔꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ affidavit ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯁꯦꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ This is indeed a very historic event, like our chief guest said. Ngari represents Poumai, Homi represents Tangkhul, two of the biggest tribes in Manipur. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ tribals ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ tribe ꯑꯅꯤꯅꯦ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒ ꯄꯣꯃꯥꯏꯒꯤ history create ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ history create ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯁꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ, historyꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯃꯤꯒꯤ headman, ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯥꯔꯤꯒꯤ headman, ꯃꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯣꯃꯤꯒꯤ headmanꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Yarui, chotaire, thāla hunnakha, tuikhur akha khani hānglāk haowe. Zimiksho hi Ngariwui khayāshi khangayiya Amei Khar, Nakhang. Iva awungawui otchin hi naoshinaona, ava Khar awungawui otchin, awungawui mission hiva ava iwui einava kasharnao kathāna, iva naoshinaona, aruihonna karphokna. Chieina ngasoda ithumwui kha khaniwui program hiwui vang Tangkhul Naga Longli, Naga Longwui president li kha khani hina darkar sāhaoda contact sāya, a masāli samphangphai vāya, kha awui ot mangā khangaror kayākha khalei vang eina i a masāliva masamphangmana. Iwui president sāhaoda i Tangkhul Naga Longwui president, iwui tribe wui president sāhaoda ili shinnaya, nana phālu da, nana contact sālu da ili shinnaya. I kathumshi vāya program hiwui vang. A mapamsāsirmana, phone li khararchan sā atamli sāsa, thālāk kahai program na, a mathālāk eina ili comment sāya. Chieina ngasoda program hi print sākhuiakha pass vāsāra da khavāli ali, a masāli mikei da khavāli, chi atam chilila a out of station sāsāluida, awui office assistant li mikahaina, mihaira kaji pao shālaga, rāra, o khikhala sāra da hāngpampama, awui ot mangā tribe akhawui president sākazanghaoda, awui ot mangāna hakmei cheo, yurwui chida, yurna hakmei kazanghaoda, ajawui program hi hithāda, a masā marā maungzangrar kajina chi hi, shitsanga, a masā maninglala, a masāwui mathun eina, awui phungvu, arui ithumwui program hiwui chief guest ngasāmikahai. Ningshiya, ali ngayurrāda khalei phungvu, ngarai kachai otpamna, nathum saikorali ningshihaira kaji hi latluida hāngngaiya, address khangateili masāluike, yarui chotlala tuikhur akha khanimang thāda hāngshoklāke, shun kahai thari hi khararnao kayākhana, thari kashunwui kakhalat hāngmiseraira, i chi mahāngluike, Bible wui tuila hāngmira, ithumna chihānda khalei, ithumna shitsangda khaleiva, ithumwui shongfava, ithumwui mirinva, Bible na. Bible wui tui, khamathā tui, kha khaniwui khararnaobingna kayākha hānghaira kho. Kharar chānchān tui hāngmihaira kho. Hāngda khalei tui hi shokrāda khalei khanuithot, naothot, ithum arui atam hili yaronshap sāda khalei, khanuithot sāda khalei ithumbingna mathang maron hāngmi maronlaga, aja shingkakahaiya program hi naothot, naothot, zimik kachāng leilaga eina tangda mashimānla leiching saksa kaji hi hāngngaiya. Chieina ngasoda aja shingkada khalei program hi awunga iniwui khamathāwui vang maningmana, Ngariwui, Ngari Ruichamnaowui khamathāwui vang eina, Humi Ruichamnaowui khamathāwui vang eina, program hithāda mapung phālāk eina shingkakāna, kala hi Kasā Akhavāwui mayā khangaiya program, Kasā Akhavāwui ningyāng khaunga mirinna kaji hi shānkhuilaga, khanao eina tangda ithum hikathā program hi irammang machila, Ngarimang machila, iramna khongnai sāda khalei ram, Ngarina khongnai sāda khalei ram, katongali ithum khokkha yangkha sāda hithāda ngachamkhuilaga, lamwui matangli khukhongnai maron ratla okthuivā khavai, awunga kasāda iramwui boundary sāda khaleibingli, awunga kasāda Ngariwui boundary sāda khaleibingli, khararchan kasā program kasemli ramnaobing saikorana katommida hikathā khamathā program hi ithum ajamang eina mavaila sā, mathang maron sālaga ini ramwui eina ram khongnaibingna shukhuida ithum ram hi, ithum yur hi khokkha yangkha sā, sāda okthuikhavai kaji hi ithum hotnāsa kaji hi naomeikapta hānglaga hina khangazang sāhaira, ngasaoka ningshihaira. Ningshilāk haira. Ithumwui thankhamiya khangatangna thanmida, kakhaneli ithumwui kasā Akhavali maso chikata laga, ithumna maphaning kasā, ithumna mathei kasā atamli, ana rākachishatmida humi ngari, khu khani, ram khani hi, hikathā khamashat kala khamanu leishiri kahaiya khongnai ramnao sāda okthuikhavai ana program chi khuirākhamina kaji hi ina nathum saikorali kachishat aning soda ningkashi rākhamida lei. Kakhane, kakathumali, ithumwui khayāshi kapaiya chief guest sāmida khaleiya, ithumwui ngalungki sāmida khaleiya, ithumwui khareli program kachinga, David hi awui ot ngarot leida, aja mungthura, atang iramnao khararnao akhana hānga, ngakhung hi, i kateokha maringphāthura da hānga, kha ina thāda hāngngai. Ala ungrāda, ungngailāk eina program kasāna. Aya ching ini khangachekna. Aya ngathor ina ani ali chān khangachek chi ungra da ana hāngkahaina. Kha masāpaithula arui iwui mangāli speech bingna hānghaira. Ithumli yurna hakmihaoda makhalanpaimada vāthuikahaina. Chieina kakhane sāda awui mithun, awui mahot eina rāsāmida khaleiya, ithumwui chief guest, Shemkhowui kala naongarāwui preiva office wui ot ngarot ya khalei sālala, nothailaga ngalāngchatta shongfa kala kaphung kungra ya khamakanlaga nana rā ithumwui program hi mapung phākhavai da rā ot sāmilaga nali ningkashi kachungkha mida lei. Ina atam kasāngkha tui kasāngkha mamatuirarmara. Chingami sānaida i kharokla mashokthura. Ina nathum saikorali huimi ngari, i katongarā, i rungarā, khararnao sing katongli da nata hāngngai. Iwui mirin hi avana pharātālaga aja rāshungda 76, 76 kai. Ina akha shida 87 zingkumli, avā khani mathiringa. Avā Ngakhamsing eina ishāvā Enangwa mathiringa. Nani mathiringlaga, nanina sāmihaolu, chi maningakha, mahāngrarmana. Khare, naodava, ithum khani tobing hiya, problem shokki kaji lei. Chieina nani mathiringlaga sāmihaolu da 87 zingkumli i akha shida kālaga avā khanili, ishāvālila Imphal wui eina thanunglaga kakāna. Chieina avā Ngakhamsingwuili kāngasāmlaga ina avā khanili khararchan sākahaina. Kha avā khanila sāmira da sākahaina. Program sāhailaga akhana ung rot, akhana khikha ung disturb sāhao. Chieina ishāvā khani masārarla okthui kānkahaina, thuikahaina. Chieina iwui ningli arui ina kahāng thāda i, chimi kachāng thāda aruiya ila khanokshung hanvāura, zatvāura. Nathumva mangā shungchingvāki kajina, nathumva ot tarākha sāki kaji lei. Chieina ina machuklaga, chi masārilagava i mathingaimana da, kasā khavālila i seihā sāi. Chieina, i kato thotngahān ini ngaziklaga, ajakum haophoklaga, ishiwui, iniwui solution makhuirāmada ajakum March li rākhuikahaina. Chi kasā khavāna leishida lumasanda iniwui program hi hithāda rāungshung khangazikna. Chieina, ina hithāda short eina hānghaoki. Khareli awo ina hāngkahai chi ina hithāda sāi ko. Huni Ngari Khungnai ramnao khani hi ngamu ngasā, shaongaroklaga ashee shukhai chi kaji pao akhala masāmana ko. Lam ngapailaga khikha raisai chi kajila masāmana. Humina Ngarinao akha shaomi chi, o, ashee shukhai chi kajila masāmana. Ngaripāshinala khuno a Humili hithāda chikashiva sāi chi kajila masālākmana. Chieina ngasoda iwui theikakhuina. 1942 Ngari hi Vareshi mavareshi da leilaga, Humina kālaga zingkum 16, ruikāmi, nganaokāmi kaji chi imikna eyewitness theikahaina. Chieina ngasoda ina hithāda hāngngai. Anumangda leila khalei anao hili avana maleikashi maleimana ko kaji kharinga Bible li hāngkahaina. Chieina ngasoda Psalm Bible 133 li hāngkahai akha lei. Yanglu, chinaongarā akhawui chingri kahai leikashi eina okthui kasā, chili mathākhami, khamathā leikho da hāngkahaina. Chieina ini aja kasā khavā mangāli, inina sākahai, ngalung kuishung kahai, sākharek maning. Ngasānjada kasā maningmana. Chieina ina thāda Humi Ngari, generation to generation, nathum chelvāki kajibing, khanuithotbing, hithāda hāngngai. Khareli awo ina hāngda, Theriwui ngalungkui hi aphāna thāda kānaisāra da hāngi. Apāngala kāpāsāra da hāngi. Chieina ngasoda, khipākha Ngari, Humi, khanuithotbing, ngalungkui shungkahai chi awunga ina kasā khavāna mayāda sākahaina. Chieina khipākha masāshimānpaimara. Khipākha kāpāngpatlaga masākapaimara. Chi sākahai mipā chi kasā khavāna kali chi kala kaji yangda khaleina. Ana nali ngasānda khaleina. Chieina ngasānjada kasā maningmana. Chimi kachāng mashimānlaga ngalungkui hili rā apāngpatda, o, khaisingda, ngasingda, sāshimānkahaipa chi, sākahaipā chi, Varivarawui khunsat tāra kho kaji, khipākha mamaleira. Khipākha mamaleipaimara. Chieina ngasoda, Humi Ngari hi khare kachāng matheisālala, aja ana haophokta chinaongarāna chi, o, shimkhur akhana chi, Khungnai ramnao akhana chi, lomlaoda, manongarokda, leishingarokda, mashari eina okthuira kaji nathum saikora mamaleilu kaji ina hithāda hāngi. Chieina ngasoda, ina khanuithot nathumbingli, ithumva chiwui eina khanishida theileipai, matheileipai. Kha ina hithāda hāngngai kajiya, aruiya theikahaina. Chieina ithum khararnaobingna mavāra sālala, khikha masāra sālala, Ngariwui kaphung, Humiwui kaphung, ren hili, aton hili, marakali, picnic la chipai, khikhala sāpai. Chieina yaruinaobing, khanuithotbing, khikha sālala, khikha vālala, hithāra kho, Ngarina, Humina, hithāra. O, hithāda makaphā sāra chi kaji, sāra kaji masāpailākmara kho. Chi awunga ina Varivarawui ming singda, nathum saikorali kahāngna, chieina atam maleimada, atamli ithumli khikha, ngarothaida, i kasāngkha mamatuiramara, chieina ina hāngki kaji, kala matuiki kaji chieina, naowa sāhaoka ningshilāk haira. Thank you, Headman Ngari. Thank you, Headman Humi. Now we will have a speech from Chief Guest. After this special prayer, it is a gentle reminder for Reverend Victor. After the speech from Chief Guest, it is a special prayer program. Now, ishiwui Chief Guest na awui atam chi rākhuimihaoranu. Khayāshi kapaiya, ram khaniwui awunga rāzangda khaleiya well wishers saikorali, latluida Tangkhul Naga Long wui eina nathum saikorali ringkaphā salām hi chiphunshida lei. Achālakha awo ayi atamli mahon ngapao sākha, marān sākha, shimthari, luithari shunakha, seihok taithatlaga, khor runglaga phāshak phāzā sāi. Homi eina ngarila, iya aja hili chamcham khaninglaga chikathāwui khangarān sākha da khamachukna. Program li strictly prohibited da sāngaida leihaokida makasāna da khuiya. Anyway, thāda ajawui program hi rāyanglaga Tangkhul mi kachivana tamkhui kapai akha ngasāda lei. Ishi Pumoiwui shonglala, Pumoi ruchumnao kachivana tamkhui kapai akhala ngasāra da khuiya. Ina hithāda hāngngai. Leikashiya Tangkhul ruchumnaobing, Pumoi ruchumnaobing, aja awunga khanina sāmi kahai hi nathumwui presence li kasāna, mi kachiva hi mi khanā mathinglaga theiya, shāhaira. Hina Homi eina Ngariwui thāda genesis of history ngasāthuihaolupai. Khareli leisāya. Kha ara hiva, ina Homi ruchumnao eina Ngariwui ruchumnaobingli appeal sākhangai panava, aja eina thuilaga history hi, iva hi boundary history hi hili haophok ngasāngaiyara. Khareli kamei sāi chi, tamei sāi chi, ishāvāla hāngda ara chi tamei chi da, kharewui history chi, ara chithāwui khararchan chi, version chi, history version chi khani kathum maleingasakngailuimana. Version chi tharlāk eina, akhamang eina, mi katongana ngacham tham eina phap katā chi aja eina haophok eina da khui. Mithot, naothot vāshungda khararchan hi sāvairanu. History hina ithum identity na. Pumoi khipākha maningmana, Tangkhul khipākha maningmana. Chi naongarā sāra. Mithun, mirat, shongza akha eina khaung sāra. Phāshak phāzā romlaga ngasoung sāra. Mi mayāda kachichāwui ramsom ramphat pamkhavai somthui kahai tuina. Kha ithum chinaongarāna. Ajava ithumwui Manipurli leida khaleiya Naganaobing chili Tangkhul eina Pumoi hina history akha create sāhaira. Hina chinaoniwui, leikashiwui, thari kashom hi ithum chinaongarā ko kajiwui identity akhala proof sāi da khui. Ngariwui khararnaobing, Pumoiwui khararnao, sorry, Pumoiwui khararnaobing, Tangkhulwui khararnaobing, mi kachungkhana aja khanuithotbingli thotchan mahaimikharar. Khanuithot shokrāda mi kachungkhana thotchanli mathāda familiar makasā. Meitei mirat hi kathālākkhala kaji makathei. Iram hi kathāda rāsomkhala, Tangkhul hi kathāda rāhaokhala, Poumai hi kathāda rāsomhaokhala, khararchan makathei kachunga ngasāthuihaira. History maleiakha ithum identity maleimana. Aja ithumna thari shomda khalei hi, hi iwui kho, hi iwui kho. Ya. Tribe khangateiwui alung chili, khare āwo āyi atam eina zatda rākasāli separate entity da maintain sāra kasā. Hina Manipurli leida khalei Naganaobing vang vai, ithumwui aja ithumna sāda khalei otsak hina ithumwui identity proof sāda khaleina. Hi iwui right na, hi nawui right na da ithum aja acknowledge sākhangarok hi ithumwui identity akhana da khui. Hi khanaowa eina tangda ithum maintain sāvāsa. Homi eina Ngari shimkhur kasā maningmana. Tangkhul eina Poumai shimkhur kasāna. Tangkhul eina Poumai khanaowa shungda ithum akha eina akha chānhan lāhan, ngasotnaowui khamashit khamano ithum leivāchingsa, cooperation mingaroksa, ithum chināo ngarāsera kaji hi hāngchiphunngaiya. Kala aja Ojā Nakhang eina, Amei Nakhang eina Amei Thotngahanwui period hili, kha khanina chingri eina kupsang kahai hi kazing ngalei kasā khavāna khamayā alungli sāshok kahaina, kaji hila kha khaninala machutkhuimiranu, kala hithāda thari shun kahai hina kha khaniwui alungli aja eina thuilaga kathem thangkhameila chungmeida shokranu, mila mayāsangranu, okapaiya kala leiyālāk kahaiya kha khani ngasāranu kaji hi hānglaga katang sāuke. Ningshire. Ningshinaire, we respect our chief guest. Nana vaida khalei luphotpa chi reception li khamina. Khamipa chi aruila chingham sālala makhuishokla thāda vaikhami hi, thank you so much kaji chi hāngngai. We are almost ending the program. Loishin thaure. Adu hujik eikhoi special prayer gidamukta Reverend Victor Riang, Pastor, nahakna laaga special prayer da loubiyu. Adugi mathangda eikhoina vote of thanks, convener, co-convener dagi tajagani. Adugi mathangda aroibagi ishai closing prayer Miss Shanringla Zingkhai, mana amuk sakpigani. Adu hujik eikhoi Reverend Victor Riang mahakpu matam pibijage. Amatang hili akshi ma luphottu happagi sāmanbagi kau ama leimala le tu matam pibige. Actually, ina vaida khaleila the history no. Chingham kasāli jacket la ngaphora, laga hi, hiva hila ngaphoshanlaga, kapam hi hila akhane. Athang hānghaola, ishi Poumaiwui khararnao akhana. Boundary khani maningmana, boundary akhana, thari akhana. Chieina ishi longnala machutlaga, hiya khipāli kathāda vākha, presentation naola kathāda sākha machukrukhala da machuklaga, ai hiya boundary akhana da. It should be one boundary and it should be one envelope. It's nothing, but then it's just an appreciation and token of love. So I would like to request the headman of Ngari and the headman of Homi village kindly receive a token of love from Tangkhul Naga Long. One boundary, one envelope. Hi khuilaga ashama thariwui issue maningla, hi pai hina case ngahi zazaiye. Okay. Cho, katonga seihā sāsa. Varivara Avāva, Naomayara Proho Jishu Khrista kala Manglā Katharawui ming singda, aja Humi Ngari customary boundary stone erection 2023, wungnao khanina mayāda, Tangkhul Longwui kathānabingna acknowledge sāmida, kala ruichumnao khani, kha khaniwui ruichumnao kathāna kashura makhaila, khararnao naoshinao makhaila, saikorana mik eina witness kasā samphang khangasak hiwui vang Proho nawui mangāli ningshila malamana. Kha khani hili nana lumashanmida, leishimida, nganaomilākda leida, shānkakhui eina ngasoda Proho ming tekmateimeiranu. Ramwunga khanina mayākahai, thot thotna ara hili khayāshilaga, nawui mangāli phākhameiya mirin ngasāranu. Kala chili langmeida, thuikahai atamli, ithumwui ning wuklungli, kala chili langmeida khamorli, hāngyon hānglang kahai kayākha leisālala, Prohona lumashanmida kapheomilu. Ara pung hiwui eina thuida, zatvākida leida khalei wungnao khani ruichumnao saikorali, mashit manaomeikhavai, leishi manaomeikhavai, nawui manglāwui leikashi meithot sāmida, ithumna okthuida khaleiya kha khani, kala khungkhavā kachivali nawui lukhamashan china pangshap ngasāmilaga, phākhamei ruichumnao kha khanila ngasāngasakmilu da chiwui vang seihā sāda kapona. Ningshishihaira, Proho ming tekmateimeiranu. Saikora hiwui vang leishida nganaokhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen. Yarui hi ningrāk haira. Thāda theikhavāli. Atam tarākha zanghaira. Kala vote of thanks hiya, athang eina katongana kahāng hi kateo kateokha vote of thanks hi zangser kahaina. Chieina atam hi sāngda makhuimara. 2 minutes. 2 minutes mang thāda ina khuira. Ithum khararnao kala leaders kala society li leishilāk eina ning khaleibing, concern sālāk kahaibing, katongana Nagawui yur hi khamathāwui thotchan hi mahaimiluila, kharing khareng ngateiva hailaga aruiva, khana khali ngamu, khana kha akhali case sāva, khana kha akhali rai sāda, mirinli risk sā, shanā lupā hiyākha zanglaga ithum khalatta thāda maringphāngarok, mamashit khuitheila thāda khalei hi. Nathum public khararnaobing, kala leader bingna hi mamathāthura. Khanuithotli hi mazatsak ngasakluimara. Chieina land dispute chungnahaira Naga. Ngalei hi mathālāk eina mashitchinla, ngaleiwui vang kakharar chungnahaira. Hiwui vang nathumna ning mathālāk eina phaningkhuilaga, hikathā dispute hi maleisa. Akhana akhali katom sangkhavai, akhana akhali leishingarok khavai, chiva chi future sāda shongfa hi shammisā da, hikathāwui ning leilakha, haophok kharābing, kala hikathā hi yaruina matheisālala alungli saklāk eina, ningchānglāk eina, positive sālāk eina, ot sākahai saikorabing chili ningshilāka, nathumwui positive intention eina hi program hi rākashokwui athishurda, Varivarānala nathumli maleishilākla reward miphalungra kajiva iwui theikakhuina. Future generation li mashitkhamei, mathākhamei haophoklaga, chiwui eina khamathā shokkakhava, nathumna seeds, nathumwui athei kho kaji nathumli hāngngaiya, ningshilāka. Hinmaida, ithumna chili khuilaga, phap matākhavai, confuse tākhamei maningluila, mathākhamei, immortality relationship kathā khuikhangaiwui vang, even process khangatei vāsei chilala, athangwui advice bing khikhalala, iva khamathā chiliva shursei, vāsei, process sāsei kajiva hāngngaiya. Hinmaida, ithumwui chief guest na, arui hi marāzangralala, hikathā hi darkar sāi Nagawui society li, khakhawui society li Naga yur hi darkar sāi kaji theilaga, ungzangra da commitment khamiwui vang ningshilāka. Arui ana instant within 1 day zimiksho khani kathumli ot samphangsālala, Awui ningna maningmana, otwui athishurda, officer wui duty-wui athishurda thuikahaina. Kha chili concern sālāk eina athumwui awui colleague bingna represent sālaga, ningsanglāk eina tui khamathā, chān khamathā milaga, khararchan sāmilaga, witness sālaga sākhami chi, chila mateisangmida, mateisangmailuida leishiluiya. Chili hinmaida, program li zangkhami azangbing, ningsanglāk eina finance wui vangla, khana masāngsālala, hikathāli ot masākhava, hikathāli machigatdakhava, da ninghaklāk eina program hi mathākhavai da sānā lupā khuishok, kala ichichāwui naoshinaobingli ot sālu, hi sālu da khatom zanghailaga arui hiyākha mi kachip khuilaga, ot hi thāda mathālāk eina, mapung phālāk eina success sākhangasak hi, ithumna aming eina mahāngshoklala, alongwui eina ot sā khatarā khalei chibing katongali ningshilāka. Hikathā khamathā chiliva, future lila khatom zangsa, khamathā chi sāluisa, ithumwui eina, khunainaobing, Naga yur khangateibing, kha khangateibingla tamkhuilaga, chikathāwui relationship khuirāmeiranu kaji nathumli hāngngai. Thank you. Thank you, Solomon. Now we have come to the end of the program. We shall have a closing song from Miss Shanringla Zingkhai, after which closing prayer will be said by Pingva Khare, Pastor. Shanringla Zingkhai, you can take your time. Kayākha kasā hili nathumna patient leilāk eina khānglaga hithāda sā, khāngkhami chivang Varena nathum saikorali somiranu kaji hāngchiphunngaiya. Arui ina laa sākida khalei hi sāmikahai saikora vang Varena nali ningshira kho kaji laana. While the world looks upon me as I struggle along, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing, and how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on us. There's a roof up above me, I've got place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on us. I know I'm not worthy, and these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, we have you. For me, that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on us. There's a roof up above me, I've got place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on us. I know I'm not worthy, and these clothes, they're not new. They don't have much money, but Lord, we have you. For You're still roofed up above me. I've got place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on us. Thank you, Lord, for your blessings on us. Thank you. Thank you, Shanring. Now may I request Pastor Pingva to come and say the benediction. I would like to thank you all, wonderful people, khili pamda khalei katonga. It is all because of your presence and participation. Ithum aja program hi chingri eina kupkasangna yang. Thank you all so much. Yaruibing kasāngkha pamhaida kachotla chothaira, ithum katongana nganingkālaga Vareli seihā sāngarumsa. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava reikhamataiya Varivara, Proho nana ot saikora hi semkakhuina, sākakhuina. Nana ithumli okthuikhavai, ringkhavai, ngalei hila Proho nana khamina. Ithum khalattana sākakhui maninglākmana. Aja zimiksho, humi kala ngari, Proho customary, leiret, boundary, ngalung kashun, Prohona singkāngasaklaga, chingri eina nana rāhaophokmilaga, kupsang khangasak hiwui vang, namingli ningshida masot chikatda lei. Nawui ming tekmateimeiranu. Chieina ngasoda Proho Varivara, khu khani hiwui vang, khu khani hiwui ruichumnao saikorawui vang, Jishu nana tamchithei kahai nawui tui chi phaningung ngasakta, chingrihai khangasakabing sokhami ngasāranu, khiwui vang khala chila athumli Varewui nao hora da tamchithei kahai nawui kharinga tui hina ithum ringda leilakha Varivara nawui naona da ithum okathui hili chingri eina okthuirumkhavai, Manglā Katharana ram khani hiwui ruichumnao kachivali tamchitheimiranu. Nana rāhaophokmilaga chingri eina kupsang khamiwui vang nali ningshida masot chikatda leiya. Avāva Varivara nawui lukhamashan, Anaomayara Jishu Khristawui leikashi, Manglā Katharawui thānkhami ngasokhami, arui kala khanao eina tangda ithum kachivawui tungli leimichinglu da Jishuwui ming singda kapona. Amen. Ara food serve sāphok haora. Food serve masāranglaga, khut chamningai, khut chamningai chamhaoro. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯅꯨ, serve ꯈꯣꯏ, serve ꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯄꯤꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ prayer ꯇꯧꯔꯒ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ prayer ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯒꯅꯤ꯫